Mālō muʻa e tau maʻu e efiafi ni, pea mālō e laumālie mo e lelei ʻa e Tonga kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope. Talitali lelei kimoutolu he efiafi ni. Ko fē pē tapa ʻo e kolope ʻoku ke meʻa pē mei ai, ʻoku ʻoatu e talitali lelei ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Fakatauange pē ʻoku tokamālie pea lelei e meʻa kotoa pē pea mei ʻapi na. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, ʻuhinga ko ʻene fakakoloa kitautolu ʻi he ʻaho ni ʻo lava fakakakato ai ʻa e ngāue ʻo e ʻaho ko eni. Talitali lelei foki e kāingalotu Tonga ʻAhofitu ʻi ʻOkalani, Nuʻusila, fāmili Penelōsi, pehē foki ki Saute ʻOkalani, Maleua, mo Misi Pale ʻo Pote pea mo Pētani. Pea ki ha taha pē, sola pē ʻoku ne meʻa mai ki he polokalama ni, ʻoku ʻoatu e talitali lelei kiate koe. Fakatauange pē hoko ʻa e pōpoaki ʻi he efiafi ko eni ko e fakakoloa ia. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku fakahoko atu ʻi he ngalu ope. Kae ʻatā muʻa ke fakakakato ʻa ʻetau fakalotolahi, ko ʻetau pōpoaki ʻi he efiafi ko eni. Ko e konga eni hono valu ʻetau fononga mai he tohi ko ia ʻa Lute, naʻa tau fakakakato e vahe hono ua ʻi he uike kuo ʻosi. Ko ʻetau hanga foki ʻo fakahingoa ʻa e tohi ko ia ʻa Lute, ko ha ʻofa tulimui. Pea ko e efiafi ni leva, ko e konga ia hono valu, pea ko e veesi pē ua, veesi ʻuluaki pē mo e ua, ʻo e vahe ko ia hono tolu. Kapau ʻi hena hoʻo folofola pea ke meʻa ki ai, kapau ʻikai pea ke toki maʻu ha faingamālie, pea ke toki meʻa hifo ki he tohi ko ia ʻa Lute, vahe 3, veesi ʻuluaki pē, pea mo e ua. Veesi pē ua ʻe toʻo mei ai ʻetau poupou ʻi he efiafi ko eni, ko e konga ia hono valu. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea, veesi ʻuluaki pea mo e ua, vahe 3, veesi ʻuluaki pea mo e ua. Pea pehē ʻe Naomi ko ʻene faʻē ʻi he fono kiate ia, ʻA ʻeku tama, ʻikai ʻoku lelei ʻeku kumi ʻa e fiemālie kiate koe, koeʻuhi ke lelei ai kiate koe? Veesi hono ua. Pea ko eni, ʻikai ko hota kāinga ʻa Poasi, ʻa e kau kaunanga ʻoʻona naʻa ke ʻi ai? Vakai, ʻoku tapili paʻale ʻe ia he pō ni ʻi he potu hahaʻanga. ʻI he liliu ko ia he paaki foʻou te u lau atu pea mo ia. Pea lea kiate ia ʻe heʻene faʻē ko Neomai, Ngaʻata, ʻikai koā te u kumi hao mālōlōʻanga, ka ke tuʻumālie ai? Pea ko eni, ʻikai ko hota kāinga ʻa Poasi, ʻa ia naʻa ke ʻi heʻene kau taʻahine? Te u lau atu pea mo e liliu fakapālangi ʻe ua. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. My daughter, shall I not seek rest for thee, that it may be well with thee? My daughter, I must find a home for you, so you will be secure. Ko eni e ngaahi fakakaukau pea mo e ngaahi liliu ʻe toʻo pē mei ai e fakakaukau ʻo e efiafi ko eni. Ko e fakakaukau ʻo e efiafi ko eni, ko ha fekumi ki ha mālōlō. Fekumi, pe ko e fiemaʻu ha kiʻi mālōlō. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi ko e ʻaho fakakoloa ʻoku ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu. Mau aʻusia ʻa e ʻaho fakaʻosi ʻo e māhina hono valu ʻo e taʻu ko eni, ʻEiki, ko e fakakoloa ʻa e ʻAfiona. Mau tuʻu he efiafi ni ʻo sio ki he hala fononga naʻa mau fou mai ai. Talaʻehai naʻe ʻi ai ha laka ʻe tonu pe fakafeangai kuo hoa mo taau pea mo e ʻAfiona. Kae fakafetaʻi ʻEiki kuo mau kau ai, ko e ʻofa maʻataʻatā ʻa e ʻAfiona. Moʻoni pē Saame naʻa mau fanongoa, ʻEiki. Taimi lahi e faingataʻa kuo mau fou atu ai. Pea faʻa tō mo humu, tō mo hopo ai homau kiʻi vaka ni, ʻEiki. Pea mau fakaʻānaua pe ko fē ha taimi te mau taufonua ai pe te mau tūʻuta ai ki taulanga. Kae fakafetaʻi ʻEiki, lolotonga e fepāleaki kimautolu ʻe he faingataʻa, ko e nonga pea mo e fiemālie ʻoku maʻu pē ia ʻi he ʻAfio. ʻOku ke tatali mai ʻi ho toʻukupu māfimafi, ko ia pē te ne ʻomi e nonga pea mo e fiemālie. Faitāpuekina kotoa e kau fanongo, ʻEiki, pea ke ʻomi e tali pea mei hoʻo folofola. Folofola mai ā ʻi hoʻo tamaioʻeiki ki ho kakai ʻi he efiafi ni. Mau kole eni ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e fekumi pe fiemaʻu ha kiʻi mālōlō. Ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ne ngāue, ʻoku ne fiemaʻu pē ia e mālōlō. Nautolu toki foki mai pea mei he ngāueʻanga he ʻaho kotoa pē, ʻoku ne fiemaʻu e mālōlō. Ka ko e fehuʻi, ko e hā nai e mālōlō? Ko e fanongo ko ē ki he foʻi lea mālōlō, ko e hā nai e mālōlō kiate koe ʻi hoʻo fakakaukau? Mahalo pē ki ha niʻihi, ko e mālōlō, ko e mahalo pē ko hanau tokoto pē ʻi honau sea sofa, ʻi honau loto fale, ʻo lau nusipepa. Mahalo pē ki ha niʻihi, ko e mālōlō kiate kinautolu, kapau te nau ʻeveʻeva ʻi ha fuʻu loto ngoue. Mahalo pē ki ha niʻihi ko e mālōlō kiate kinautolu, kapau te nau heka he vaka, ʻo ō ki ʻōseni ʻo taumātaʻu. Mahalo ko e mālōlō ki ha niʻihi, mahalo pē ko ʻenau ngāue ʻi heʻenau ngoue, pe ko ʻenau ngoue matalaʻi ʻakau. Mahalo pē ki ha niʻihi, mahalo pē ko e mālōlō ko ʻenau fiemaʻu ha kiʻi ipu vai, he hili ange e fakaongosia e ngāue he ʻaho. Pe ko e hā e ngaahi ʻuhinga, ka ko eni e ngaahi ʻuhinga ʻoku fakaʻuhingaʻi ʻaki e faʻahinga e tangata ʻa e mālōlō. Pea ki he tokolahi, ʻo tatau hangē ko ia ko e veesi ʻo e efiafi ko eni, ko e talanoa ʻo e efiafi ko eni. Ko e mālōlō ia, ko e meʻa ia ʻoku holangofua. ʻOku ʻikai ke ʻilo ia pe maʻu mei fē. Hangē ʻoku nau tuli holo mei ai ke kumi, fiemaʻu e mālōlō, ka ʻoku ʻikai ke lava ia maʻu. Pea ko eni e ʻata ʻoku ʻomi ko ē ʻe he fakakaukau ko eni ʻo e efiafi ni. Kuo hili ange e hāvesi ia ʻo e utu-taʻu ko eni ia. Kuo ʻosi. Pea ʻoku ne fiemaʻu ʻe Lute ia ha mālōlō. Fakaʻuta ange ʻene ʻalu ʻi he ʻaho kotoa ʻo tufi ʻi he taimi ko ē naʻe fai ai e hāvesi ko ē. Pea ko eni kuo ne ʻosi eni, kuo ne aʻu mai eni ki ʻapi. Naʻe ʻi ai pē taimi ia naʻa ne fakakaukau ai, kapau naʻe kei moʻui ʻa hono husepāniti, heʻikai te ne ʻalu ia fakahoko e ngāue ko eni. Mahalo pē naʻa ne fakakaukau ki ha fānau ʻe femoʻuekina ki ai ʻa hono taimi. Ka ko eni, kuo ʻikai. ʻOku ne fiemaʻu ʻe ia ha kiʻi taimi pe ko ha mālōlō. Fakafetaʻi kotoa pē, ko ʻetau hanga ʻiloʻi pau, ko e mālōlō moʻoni ʻetau ʻilo kuo ʻave ʻe Kalaisi ʻetau hia. ʻOku ʻi ai e Saame naʻe punake naʻa ne hanga ʻo pehē, "Burdens are lifted at Calvary." Ko ʻetau ngaahi hia mo ʻetau ngaahi kavenga kuo hiki hake ia ʻi Kalevale. Ko e ʻiloʻi ʻe he tangata pea mo e fefine kotoa pē, ko e mālōlō moʻoni, ko hono toʻo ʻe Kalaisi ʻetau hia, ʻo ne hiki ia ʻi Kalevale. Pea ko e fakakaukau ʻoku feʻomi pea mei he foʻi veesi pē ua ko eni, ʻo felāveʻi pea mo e fekumi, pea mo e fiemaʻu ha kiʻi mālōlō. Ko e tangata kotoa pē ʻoku ne fiemaʻu e mālōlō. Ka e meʻapango ko e māmani ʻoku tau moʻui ai he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau ngāue, ngāue, ngāue. Pe ko fē taimi te nau mālōlō ai. Ka ʻoku ʻomi he talanoa ko eni kia Lute, ʻoku ne hanga fakahoʻata mai ʻa e tuʻunga ko ē ʻetau moʻui he taimi lahi. Mahalo pē te ke aʻu ki ai he ʻaho. Pe mahalo pē ʻoku tau lolotonga fehangahangai pea mo ia. ʻEtau fiemaʻu ke tau kiʻi maʻu mai ha mālōlō. He ko e māmani taʻemanonga eni ʻoku tau ʻi ai. Faingataʻa ke maʻu ha mālōlō ia. Pea ʻoku fekumi e tangata pe ko fē koā e mālōlō. ʻOku puputuʻu, ʻoku ilifia pea tailiili. Pea ʻoku fiemaʻu he tokotaha kotoa pē ke ne mālōlō. Mahalo pē ko e pōpoaki ko eni ki ha taha ʻoku ne fanongo mai ʻa e fiemaʻu e mālōlō. Ka ko e hā nai e mālōlō, ʻo fakatatau pea mo e vahevahe ko eni ʻo e efiafi ni, ʻa e fakakaukau ko eni. Fakakaukau pē tolu, te u talanoa ki ai ʻi he efiafi ni. ʻUluaki, ko e faʻufaʻu, pe ko e palani ko ē ki he mālōlō ko eni. Fakatokangaʻi ange ko hono natula. Ko e taimi ko ē naʻe pehē ai ʻe Naomi, naʻa ku hanga fuʻu lau atu e veesi, ko e rest, ko e mālōlō, ko e fiemālie. Ka ko e ʻuhinga ʻa Naomi ia heni, he veesi ʻuluaki pea mo e ua, ko ʻene hanga ia ʻo fokotuʻutuʻu ʻa Lute, ko e mālōlō, ka faifai ange ke ne maʻu hoa kia Poasi. Fakatokangaʻi ange ko e uitou eni naʻe haʻu ia pea mei he Senitaile. ʻO ne haʻu ki he sōsaieti ʻo e Siu ko eni. Pea ko e leva e palani ia, ka kuo hanga ʻe heʻene faʻē ʻe he fono ʻo fakahoko kiate ia. Ko eni ngalingali te ne malu ai, ko eni te ne hao ai. Ko e tuʻunga e moʻui ke fiemālie ai ʻa Lute, mo malu, mo nonga, mo fiemālie ʻi he feohi. Fakatokangaʻi ange e lave ko ē ʻa e veesi. ʻIkai ʻoku lelei ʻeku kumi ʻa e fiemālie kiate koe? Ngata, ʻikai koā te u kumi hao mālōlōʻanga? Fakatokangaʻi ange ko e lau ia ko ē ʻa e fakapālangi ia. My daughter, I must find a home for you. Ko eni ʻoku ne hanga fakahoʻata mai e loloto pea mo e uho ʻo e mālōlō ko eni. Ko e mālōlō ʻi he veesi ʻuluaki ko eni, foʻi lea ko eni ko e rest. ʻOku ʻuhinga ia the absence of movement, being settled, finality, victory, salvation, wholeness, or a state of well-being, security, a place to settle down, a home. Fakatokangaʻi ange, ʻoku faʻo kotoa ʻi he lea ko eni he mālōlō ko eni, ʻoku faʻo kotoa ʻi he ʻuhinga ko eni. The absence of movement, being settled, finality, victory, salvation, wholeness, kakato kotoa ia ʻa e moʻui lelei kotoa ʻa e sino. Malu, security, pe ko ha feituʻu, pe ko ha ʻapi te te malu pea mo nonga ai. Ko eni e fakakaukau ʻoku ʻomi ko eni he veesi ʻuluaki ko eni ko e tohi ʻa Lute. Pea ko e lea eni ko ē naʻe ʻoange ko ē ʻe Naomi ko ē kia Lute. ʻA ia ko e faʻufaʻu ha ʻapi, haʻo mālōlōʻanga, haʻo fāmili, ha feituʻu te ke malu, te ke fiemālie. Meʻapango ia ko e māmani ʻi he ʻaho ni, ʻoku nau fiemaʻu e mālōlō. Ka ko fē nai e mālōlō? Niʻihi ʻoku nau livi pea nau ō ʻo mālōlō he ngaahi fonua. Ko e mālōlō ia kiate kinautolu. Ka ʻoku ʻomi he mālōlō ko eni, ʻi he veesi, ʻi he fakakaukau ko eni he efiafi ni, ʻoku mavahe pea kehe atu e mālōlō ko eni. ʻOku kau ai hono fakamoʻui koe, ko e kakato kotoa ʻa e tuʻunga moʻui lelei ʻo e sino, ko e malu, ko ha ʻapi. Meʻapango ia ko e māmani ʻo e ʻaho ni, ʻoku nau kumi ki he nonga pea mo e fiemālie. Ko e mālōlō kiate kinautolu, kapau ʻe lahi ʻete fuʻu mataʻifika ʻi he ʻakauni he pangikē. Ko e mālōlō kiate kinautolu, kapau ʻe tuʻu ha fuʻu palasi pe ko ha ʻapi. Pea ne toki tokotokoto pē ʻo kai pea mei pangikē. Ko e nonga pea mo e fiemālie mo e mālōlō, kapau ʻe maʻu ha ngāue. Ka ko e nonga mo e fiemālie ko ia, ko e tafaʻaki pē ia ʻe taha ʻoku ne hanga ʻo ʻomai. Ko e mahuʻinga ko ē ʻo e mālōlō ko eni, naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Naomi kia Lute. Naʻe ʻuhinga ʻa Naomi ia ko eni kia Lute, ko e mālōlō ko eni fakatokangaʻi ange, kuo hili ange ʻa e utu taʻu, ʻosi ia. Ko e tuku ia ki he kahaʻu, naʻa na tokonaki ki ai. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo ko e hili ange ko eni, ʻe fēfē e hoko atu. ʻA ia leva kuo tuʻu leva e sōsi. Kuo ʻikai leva ke toe tafe mai. Manatu fakakaukau ange ʻa e tuʻunga ko eni naʻa na ʻi ai, ko e ongo uitou fakatouʻosi. ʻA ia ko e tuʻunga māʻulalo taha eni he sōsaieti, ko e uitou, pea ʻikai ke ʻi ai ha fānau. ʻA ia leva ko e masiva ʻoku vivili atu ia. ʻA ia leva ʻoku fiemaʻu ʻe kinaua ia ha fakamoʻui ke hakeakiʻi kinaua pea mei he tuʻunga ko eni. Fāmili, ko e Lute koe pea mo au. Ko e muli koe pea mo au. Pea ko e ʻuhinga ko e hulutuʻu ʻa e taha angahala, ʻoku ta haʻu ʻoku ta fiemaʻu ʻe kitaua, ko e masiva vivili ia au pea mo koe ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ta fiemaʻu vivili ʻa kitaua ha taha ke ne fakamoʻui koe pea mo au. Ke hakeakiʻi koe pea mo au. Ko e hā nai hono ʻuhinga? He ko e totongi ʻo e angahala ia ko e mate. Ka ko e moʻui taʻengata, ko e foʻi meʻaʻofa pē ia ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Ko eni e mālōlō ʻa eni ʻoku talanoa ki ai naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Naomi ki heʻene ʻofefine ʻi he fono. Pea ʻe tuʻu ʻa e sōsi pea mo e tāpuaki heʻene tafe mai, he taimi ko ē ʻoku tau mavahe ai. Fakatokangaʻi ange eni. Ko e taimi pē naʻe ʻikai ke toe ʻalu ai kia Poasi, he ko e ʻosi eni ʻa e utu taʻu. He ʻikai ke toe tafe mai pe ke toe maʻu mai e tokonaki ʻa ʻena fiemaʻu ʻa kinaua. He ʻikai ke toe feau ʻa ʻena maʻu meʻatokoni ʻa kinaua. Pea ʻoku pehē tofu pē ʻa e taimi ʻe tuʻu ai te ta nofo ai ʻo ʻikai ke ta haʻu ki he Poasi fakalangi, ki he Poasi fakahēvani, ʻe tuʻu leva ʻa e tafe mai ʻa e tāpuaki kia koe pea mo au. Ko e kau uitou kotoa kitautolu. Pea ʻoku ʻikai ke tau ʻilo kitautolu ia pe ʻe maʻu mei fē e tokoni. Ko e uitou pea ʻoku ʻikai ke toe tau, pea ko e masiva vivili taha ia kia taua ʻi he efiafi ko eni. Fakakaukau hono ua. Manatuʻi, fakakaukau pē ʻe tolu, ʻe nounou pē ʻa e konga ko eni he efiafi ni. Ko e talaʻofa, pe ko e palōmesi ko ē ʻo e mālōlō ko eni. Talaange ʻe Naomi kia Lute, ko hoku loto ia. ʻIkai ʻoku lelei ʻeku kumi ʻa e fiemālie kiate koe, Koeʻuhi ke lelei ai kiate koe, koeʻuhi ke, lau ko ē Paaki Foʻou, koeʻuhi ke ke maʻu e lelei taha. Ko ʻetau meʻapango ia ʻoku tau moʻui tautolu ʻi ha māmani he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke loto ʻa e taha ko ē ke lelei hake e taha ko ē ʻiate ia. Ka ʻoku ʻikai ke u toe loto au ke laka ha taha ʻia au. Pea ko e anga e moʻui ko ē ʻa e māmani ʻaho ni, ʻoku fesiosiofaki. Kapau ʻe laka ai, te u feinga ke u laka ai. ʻOku feʻauʻauhi pē ia. Ko e talaange ko eni ʻe Naomi ki he ʻofefine ʻi he fono. ʻIkai ko ʻeku lelei ʻeku kumi ʻa e fiemālie kiate koe, koeʻuhi ke lelei ai kiate koe. Fāmili, ko e māmani ʻoku tau nofo ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe loto ke laka hake ha taha, ke sai pe tuʻumālie. Kae fakafetaʻi ʻoku ʻomi he fakakaukau ko eni, ko e uitou, ka naʻe fakaʻamu ʻa Naomi ke ne maʻu e fiemālie, ke ne maʻu e lelei taha. Pea ko eni ʻa e fakakaukau ʻoku ʻomi ʻe he talanoa ko eni. Fēfē nai koe? Ko e fehuʻi, ʻoku ke tuʻumālie nai, mai nai? ʻOku ke fiemālie nai? ʻOku ke nonga nai? ʻOku ke malu nai? Ko e fiemālie mo e nonga, ʻoku maʻu pē ia ʻi he feohi, ʻi he vā pe ko e relationship pea mo e Poasi fakalangi. Ko ia ʻa e tuʻumālie ʻoku lau. Ko eni naʻe ʻuhinga ko ē ki ai ʻa Naomi. Ke ne hanga ʻo ʻave ʻa hono ʻofefine he fono, ke ne vā fetuʻutaki pea mo Poasi. Ko e ʻuhinga kae tafe mai e tāpuaki, pea ʻikai ke ngata ai, ko hono loto ia ke ne tuʻumālie pea ke ne lelei. Fakatokangaʻi ange, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua kia koe pea mo au. Ko hono finangalo ia ki he taha kotoa pē, ki he Lute kotoa pē, ki he uitou kotoa pē, ki he masiva vivili kotoa pē, ke ke maʻu e lelei taha, pea u ʻinasi foki ʻi he lelei taha. Ko hono finangalo ia. Pea ʻoku ne hanga ʻo fakaava mai e ngaahi matapā kia koe pea mo au. Fakatokangaʻi, ʻikai ke maʻu e nonga pea mo e fiemālie ʻi he koloa, ʻi he poto. He ko eni, neongo te ta masiva pē, ka te ta kei fiefia pē. Neongo ʻe diagnose kitaua mei he toketā ʻi he ngaahi mahaki fakaʻauha, ka te ta kei fakafetaʻi pē. Naʻe tuku pilīsone pē ʻa Paula pea mo Sailosi, ka naʻa na hiva fakafetaʻi pē kitaua ʻi he vaeuaʻanga mālie ʻo e poʻuli. Ko hono kehekeheʻanga ia. Ka ko e talaʻofa ko eni, naʻe fakaʻamu ʻa e faʻē ʻi he fono ko eni ke ne maʻu e lelei taha. Fāmili, pea ʻoku pehē pē ʻa e hohoi mai ʻa e ʻOtua kia koe pea mo au, ke ta maʻu ʻa e lelei taha. ʻI he lolotonga e tailiili pea mo e ilifia ʻa māmani, ko hono finangalo pē ia ke ta maʻu pē nonga pea mo e fiemālie. ʻOku ʻi ai pea mo e talaʻofa ia ʻo e ʻamanaki. Ko e hā ʻa e ʻamanaki kiate koe? ʻA ia leva, kapau ʻe fakahoko e faʻu e vā ko eni ʻia Lute pea mo Poasi, te ne ʻomi e ʻamanaki. Fakatokangaʻi ange ʻa e uitou ko eni, ko hono kuohili pea mo e masiva naʻa ne haʻu pea mo ia, ʻe foki pē ia pea mo ia. ʻE toe hoko atu pē ia. He ʻikai ke ʻi ai ha faitoʻo ia, he ʻikai ke ngali ʻi ai ha ʻamanaki ia kiate ia. ʻA ia ko e loto puputuʻu, ko e nofo ko ē ʻo fakakaukau, ko e hā e meʻakai ʻe kai ʻi he ʻapongipongi, ʻe ʻikai pē ke lava ia ʻo solova e palopalema ko eni. Kae ʻoua leva pē kuo faʻu hono vā, ko eni naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Naomi pea mo Poasi. Fāmili, ʻoku pehē pē, ʻa e taimi ʻoku haʻu ai ke lalanga ha vā ʻiate koe, ʻiate au pea mo e ʻOtua, ko e taimi pē ʻe ʻomi ai e ʻamanaki kia koe pea mo au. Ko e ʻamanaki ʻoku ʻomai ʻe he palōfita ko Selemaia vahe 17 veesi 7. ʻOku monūʻia e tangata ʻoku falala kia Sihova, ko hono ʻamanaki lelei. ʻOku ʻikai ko e ʻamanaki pē, ka ko e ʻamanaki ʻoku lelei. Ko e ʻamanaki leleiʻanga pē ʻa Sihova. ʻOku tau nofo he māmani ko eni, ʻoku tau fononga ʻi he hala puleʻanga, ʻoku ʻi ai e ngaahi foʻi hala ia ko e dead end. ʻOku ʻalu pē ia ʻo ngata. Pea ko e fakakaukau ia ʻoku ʻomi he fakakaukau ko eni. Ngalingali ko e dead end eni ia ki he uitou ko eni ko Lute. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e ʻamanaki, ʻa e palōmesi, ka ne maʻu e mālōlō ʻi he vā ko eni pea mo e Poasi ko eni, te ne ʻomai leva ʻa e ʻamanaki. Te ne hanga ʻo fakaava e matapā, ʻe hoko e dead end kiate ia, ke hoko atu. Ke toe hoko atu. Pehē ʻa Punake naʻa ne faʻu e hiva ʻoku tau faʻa hiva pē. Te u hola nai, te u hola nai kia hai? Kumikumi hūfanga noaʻia pē. ʻE Sīsū ē, ʻafio mai ki he kole, ʻikai ha taha, ko koe pē. Lolotonga ʻeku hēhē noa pē, melemo hifo ʻi he moana ʻo e mate. ʻE Sīsū ē, toe ala mai pē, he ko e moʻui ni ʻoku taumuʻa vale. Ko ʻetau moʻui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taumuʻa. ʻOku ʻikai ke pehē ʻi ai mo ha ʻamanaki ia. Ka ko e fakaafe ko eni, ʻe maʻu e ʻamanaki, ʻe maʻu e fiemālie, ʻa e mālōlō ʻoku taha pē ʻi he poasi fakalangi. Ko e palōmesi ko eni ʻikai ke ngata ke maʻu ai e ʻamanaki, ʻe maʻu ai pea mo e tokoni. ʻE maʻu ai pea mo e tokoni. Saame 46 veesi 1, ko e ʻOtua ko hotau hūfanga, mo e mālohi, ko e tokoni lahi, pea ofi ʻi he mamahi. Ko hai nai ʻoku ke fakafalala ki ai ʻa e tokoni? Moʻoni pē fāmili, moʻoni pē kāinga maheni ia. Ka ʻe aʻu ki ha ʻaho ʻe ngata pē, ʻe ʻosi pē ia. Kae tānunga, pea mo e matavai ʻoku tafe, ʻo ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe tuʻu ai. Ko eni ʻoku ne ʻomi mei ai ʻa e tokoni. ʻOku haʻu e tokoni pea mei ai. Mou ʻilo ka ko e mate fakamamahi taha ʻo hotau māmani ʻi he ngaahi ʻaho ni, ko e mate taʻelata. Ko e mate ʻa e niʻihi ko e liʻekina, ko e tukuhāusia, ko e ʻikai ke ʻi ai ha taha ke tokangaekina. Moʻoni pē mate ʻe fiekaia. Ka ʻoku mate pē niʻihi ia, ʻoku lahi pē meʻatokoni, pea lahi pē pea mo e pangikē, pea mo e ʻakauni, pea mo e paʻanga ia ʻi he pangikē. Ka ʻoku mate pē ia, ʻuhinga pē ko e mate ʻoku taʻelata. Ko e ongoʻi liʻekina. Pea ko eni ka ʻoku ne ʻomai ʻa e ʻamanaki he fakakaukau ko eni. Ko e palōmesi ko eni ki he mālōlō ko eni, te ne ʻomi ʻe ia pea mo e tokoni. ʻI ai e punake ʻe taha naʻa ne hanga ʻo faʻu ʻa e saame ko eni. Ka u ka ʻi ha potu pē au mo Sīsū, te u lava noa ke u tō hifo ʻo mohe. ʻO ʻikai te u toe tuʻatamaki au, he ka u ka ʻā hake, te ma nofo maʻu pea mo ia. Fāmili, ʻi he efiafi ko eni, ko eni e taumuʻa pea mo e mahafu ʻa Sētane. Te te fonu pē hoto feleoko, ʻe masani pē pea mo hoto nofoʻanga mo hoto fale, pea ʻe lahi pē pea mo e fuʻu ʻakauni ia he pangikē. Ka ʻoku ke maʻu nai e nonga, ʻoku ke maʻu nai e fiemālie, ʻa eni ʻoku ʻuhinga ki ai e fakakaukau ʻo e efiafi ko eni. Kae ʻoua pē kuo ke haʻu ke langa ho vā pea mo e poasi fakahēvani, mo e poasi fakalangi. Te ne hanga ʻo ʻoatu ʻa e ʻamanaki pea mo e tokoni. Fakatokangaʻi ange, ʻikai ko e ʻamanaki pē, ʻoku ʻikai ko e tokoni pē, ʻoku ʻi ai pea mo e talaʻofa ia ki ha ʻapi. My daughter, I must find a home for you, so you will be secure. Te u kumi ʻe hoku ʻofefine, te u kumi ha ʻapi, ha fāmili maʻau, ke ke malu ai. Meʻapango ia ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke malu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ʻi hono ʻapi pē. ʻOku ʻikai ke toe ongoʻi malu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ʻi heʻene nofo pē ʻi hono ʻapi. Ka ko e palōmesi ko eni ki ha ʻapi. ʻE hoko ai ʻa Lute ki he ʻapi ko eni te ne maʻu ai e nonga pea mo e fiemālie. Ko eni e faʻufaʻu ko eni ʻa Naomi. Kia Lute, ka faifai ange kuo hoko ʻa e vā pea mo Poasi, ko e ʻapi ia. Ko e ʻapi ia ʻoku nonga. Ko e ʻapi ia ʻe malu ai. Ko e ʻapi ia ʻe fiemālie ai. Fāmili, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fāmili ʻe fiefia, ʻe nonga, ka ko e fāmili ʻoku ʻi ai ʻa Kalaisi. Ko e hiva ʻa e fānau ʻoku nau pehē, ko Sīsū he fāmili, ko e ʻapi fiefia ia. Ko e ʻapi ia ʻoku fiefia, ʻe masiva pē ia, pe ko e ʻa e fale ʻoku nofo ai, ʻe motuʻa pē ia, ʻa e meʻalele ʻoku heka ai. Talanoa e poto, lelei ange e tēpile ʻoku hamu, kae maʻu ʻi he feʻofoʻofani, ʻi ha tēpile ʻoku mahu, kae maʻu ʻi he feʻiteʻitani. Ko eni ʻa e ʻapi naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Naomi. Pea ko eni e ʻapi ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteu ʻe he Poasi fakalangi kia koe pea mo au. ʻOku ʻi ai e ʻapi. ʻApi ko ia, talanoa ki ai ʻa Sione Motumaka ʻi Pātimosi ʻi he tohi Fakahā vahe 21 veesi 4. Pea ʻe holoholo ʻe he ʻOtua ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. Pea ʻe ʻikai ke ʻi ai ha mate, pe ha ongosia, pe ha tangi, pea ʻikai ke ʻi ai ha mamahi, he kuo mole atu e ngaahi meʻa muʻa. Ko eni ʻa e ʻapi ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola. Ko eni e nonga pea mo e fiemālie. Pehē ʻa punake, ha potu pē ʻoku ʻi ai ʻa hoku ʻEiki ko Sīsū, ko hēvani ia kiate au. Ko hēvani, ʻoku ʻikai ko e fale, ʻoku ʻikai ko e paʻanga, pe ko e poto, pe ko e hā faʻahinga meʻa. Ka ko ha potu pē te ke ʻi ai pea mo Sīsū, ko hēvani ia. Ko eni ʻa e ʻapi. Ko eni ʻa e ʻapi ʻoku lau, ko eni ʻa e ʻapi ʻoku fiemālie. Fakakaukau fakaʻosi, ko e feituʻu ko ē ʻo e mālōlōʻanga. Fakatokangaʻi ange ʻoku kehe eni ia. He ko e mālōlō ko eni naʻe ʻuhinga ko ē ki ai ʻa Naomi, ʻoku ʻikai ko ha feituʻu, moʻoni pē ko e ʻapi, ka ʻoku ʻuhinga ia ki he tangata. He ko e fakakaukau ia, ka faifai ange ke fakahoko eni ke faʻu e ʻapi ʻe Naomi pea mo Poasi, ko eni ʻa e mālōlō pea mo e fiemālie. Ko eni ko e Poasi fakamāmani ko eni, ko e mālōlō ia kia Lute. Ka ʻoku ʻi ai e Poasi fakalangi, ko e mālōlōʻanga ia kiate koe pea kiate au. Pehē palōfita ko Selemaia 31 veesi 3, talu mei muʻa kuo hā mai kiate au ʻa Sihova ʻo pehē, ko e moʻoni, kuo u ʻofa ʻaki kiate koe ʻa e ʻofa taʻengata. Ko ia kuo toho ʻaki koe ʻa e ʻofa ongongofua. ʻIo, ʻe mole pē pea mo ʻosi e meʻa kotoa pē ʻi he māmani ko eni. Ka ko e feituʻu ʻo e mālōlō ko eni, ʻoku ʻikai ko ha feituʻu, ʻoku ʻikai ko ha fale, ʻoku ʻikai ko ha feituʻu ʻi māmani ʻoku fakaʻofoʻofa ke tau vacation ki ai. Ka ko e tokotaha. Hoko ʻa Poasi, ko e Poasi fakamāmani ia kia Lute. Pea ʻoku hoko pea mo Kalaisi, ko e Poasi fakahēvani ia kia koe pea mo au. Ko eni pē te ta maʻu ai ʻa e nonga, ko eni pē ʻa e mālōlō. ʻIkai ke ngata ai, ka ko e ʻuhinga ko e kāinga ofi ia. Talaange ʻe Naomi, ʻikai ko hota kāinga ʻa Poasi, ʻa ē ko koe naʻa ke ʻi ai? Fāmili, meʻapango pē ʻoku tau ʻalu holo he ʻaho ni ko e kumi fāmili. Ka ʻoku ʻikai ke toe maʻu ha fāmili ia ʻe tatau pea mo e fāmili pea mo e kāinga ko eni. Ko hota kāinga pē ko Kalaisi. ʻIkai ke toe ha kāinga ofi ʻe tatau pea mo ia. Kāinga ofi ko Sīsū pē. ʻO ka hoko ha faingataʻa, ko eni pē ʻa e kāinga ofi. Ko hai nai ha toe kāinga ofi ʻe tuʻu ʻi he ʻaho ko ia pea mo e taimi, mo e momeniti ʻo e faingataʻa? ʻIkai ke ngata ai ko e kāinga ofi, ka ko ia ʻoku ʻi ai e resource. Ko ia ʻoku ne tokonaki. Ko e resource pe ko e faitoʻo totonu ki ho faingataʻaʻia mo hoku faingataʻaʻia. ʻIkai ke te lava ʻe kitaua ia kitaua pē. Te ta feinga kitaua ia, he ʻikai pē ta lava kitaua ʻo solova hota palopalema. ʻA ia leva ko Poasi kia Lute pea mo Naomi, ʻi he fakakaukau ʻa Naomi, ko eni pē, ko e resource totonu pē eni te ne hanga ʻo toʻo ai ʻa e moʻui masiva. Te ne toʻo ai ʻa e moʻui feʻamokaki pea meiate kinaua. ʻA e Poasi fakamāmani ko eni. He ʻikai ke na lava naua ʻo solova hona palopalema. He ʻikai ke na lava naua ʻo faitoʻo ʻa e tuʻunga ʻo e masiva, pea mo e ʻikai maʻu ha nonga mo ha fiemālie. Talanoa e palōfita ko ʻĪsaia vahe 64 veesi 4. ʻOku tau tatau pē ʻetau māʻoniʻoni pea mo e konga holo falielia. Ko eni e lelei taha ko ē ʻeta ngāue. Ko eni e lelei taha mo e sai taha ʻeta feinga ko ē ki ai. ʻIkai pē ke ta maʻu ʻe taua e nonga mo e fiemālie. He ʻikai ke ta lava ʻe taua ia ʻo toe fakalakalaka mei he tuʻunga masiva mo pakupaku ʻoku ta ʻi ai, ʻi he tuʻunga fakalaumālie. Kae ʻoua leva pē kuo ta haʻu ki he Poasi fakahēvani, ke ne hanga ʻo feau ʻa hota faingataʻa. He ʻoku talanoa, ko e tangata tuʻumālie pea mo toʻa. ʻA ia ʻoku mahino naʻe lahi ʻene kau tamaioʻeiki. He ko hai ha toe tangata, ha toe tokotaha ʻoku toʻa pea mo tuʻumālie he māmani ko eni? ʻIkai ʻoku pehē e folofola ʻoku haʻaku ʻa e koula pea mo siliva. ʻOku haʻaku ʻa māmani kotoa pē, pea mo hono mahu kotoa pē ʻo e māmani. ʻIo, ko e Poasi fakahēvani ia. Ko ia pē te ne maʻu e faitoʻo totonu kia koe pea mo au. Pea ʻikai leva ke ngata ai. Ko ia tokotaha pē te ne lava ʻo solova ʻa hota palopalema. Ko e fehuʻi he efiafi ko eni, ʻoku ke fiemaʻu nai ke ke mālōlō? ʻOku ke fekumi nai ke ke maʻu ha kiʻi mālōlō? Ko eni pē, kia Nāomi, ko e mālōlō kia Lute ʻa Poasi. Ko ia pē te ne lava ʻo solova. Fāmili, houʻeiki fanongo he efiafi ko eni, ko e mālōlō kia koe pea mo au, ʻikai ke toe ha taha. Ko e Poasi fakahēvani. Mātiu 11 veesi 28. Haʻu kiate au kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafesia, pea te u foaki ʻa e fiemālie, te u foaki ʻa e mālōlō kia koe. Ko ia pē te ne lava ʻo solova hota palopalema. Te ne solova ia ʻo tuʻuloa. ʻIo, ʻoku ʻomi ʻa e fakaafe kia koe he efiafi ni. Fakahā 22 veesi 17, pehē ʻe he Laumālie mo e taʻahine, haʻu. Pea ke pehē mo ia ʻoku fanongo, haʻu. Pea mo ia ʻoku fieinua ke haʻu ia. Pea ko ia ʻoku loto ki ai ke ne toʻo taʻetotongi ʻe ia ʻa e vai ʻo e moʻui. Mahalo pē ki he niʻihi ko e mālōlō ki ai, ka ne maʻu ha kiʻi ipu vai ke fakamokomoko, ke fakatokamālie ʻaki e fononga. Sione vahe 7 veesi 37. ʻI he ʻaho fakaʻosi, ko e ʻaho lahi ʻo e kātoanga, naʻe tuʻu ʻa Sīsū ʻo kalanga ʻo pehē, kapau ʻoku fieinua ha tangata, ke haʻu ia kiate au ʻo inu. Fāmili, houʻeiki fanongo, ko e fehuʻi ko ē ʻo e efiafi ko eni, ko e Lute koe pea mo au? Ko e uitou ʻoku ta fekumi ke ta maʻu ha kiʻi mālōlō. Meʻa ni ko e meʻa ia ʻoku ke fekumi ki ai. Mahalo pē ʻoku ta fekumi ke maʻu e nonga ʻe hota fāmili. Mahalo pē ʻoku ta fekumi, manatuʻi naʻa ku lave ki ai he kamataʻanga ʻa e foʻi lea ko eni ko e rest. Ko e salvation, ko e finality, ko e fakakoloa kakato ia mo e lelei e sino, ʻatamai pea mo e laumālie. Ko e hā nai, ko e ʻapi, ko e fāmili, ko e hā nai e mālōlō ʻoku ke fekumi ki ai ʻi he houa ko eni? Tuku muʻa ke u fakaʻosi ʻaki he efiafi ni kiʻi hiva pē ʻoku tau faʻa fanongo maʻu pē ai. ʻOku hiva eni ʻe he tokotaha ʻiloa pē ʻi Tonga. ʻEku fuofua fanongo ʻene hiva e foʻi hiva ko eni. ʻOku ou fie hanga ʻo fakaʻosi ʻaki ʻa e pōpoaki ʻo e efiafi ko eni. Pehē ʻe he lea ʻo e kiʻi hiva ko eni: Ne u fou atu he ʻaho ʻe taha ʻi he ʻapi ʻo e kau paea. Ne u tuʻu siʻi hifo he hala ʻo vakai siʻenau vaʻinga. Umiumi noa pē siʻa tama ʻo ʻeke ange hono ʻuhinga. Tā ko e kui ʻikai lava ke ʻā, tafoki ʻo ne tangi leva. Pea ko e tau ʻoku pehē: Ko au ko e liʻekina, ko au ko e liʻekina. Matalaʻiʻakau ʻatā ʻoku tuʻu ʻi he potu lala, ʻo ʻikai ha faʻē ke uma, pe ha tamai ke katakata. Kuo ʻikai pē ha toe taha, ko au ko e liʻekina. Hala faʻē ke ala mai ʻo amohi au ʻo kau ka tangi. He ongoʻi taʻelata he taimi niʻihi, ifo ʻa e mate ʻi he moʻui. Te u fou ʻi he hala ki hēvani, ʻosi kotoa ai e kovi, pea u tatau ai mo e tamaiki, ʻo maʻu ai siʻoku pale. Fāmili, ʻi he efiafi ni, mahalo pē ko e kiʻi hiva ko eni, ko e kiʻi hiva ko eni kia au, ko e kiʻi hiva ko eni kia koe, ʻa e tuʻunga ʻoku ta ʻi ai. Ko e liʻekina ʻa kitaua. Pea mahalo pē ki he niʻihi, mahalo kuo ifo e mate, ʻikai ke lava maʻu e nonga ia pea mo e fiemālie. ʻIo, ʻoku ʻi ai e nonga pea mo e fiemālie ʻi he Poasi fakalangi, kapau te ke tali ʻa ʻene fakaafe. Ko ho loto nai ia, ko hoku loto nai ia. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu ʻEiki, lolotonga ʻemau moʻui ʻi ha fuʻu māmani ʻoku ʻikai fiemālie, māmani ʻoku ʻikai maʻu e nonga pea mo e fiemālie, māmani ʻoku ʻikai mālōlō ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Kae fakafetaʻi ʻEiki ʻi he efiafi ko eni, kuo ke hanga ʻo poleʻi kimautolu. Ko e kau tukuhāusia, ko e kau liʻekina kimautolu, ko e kau kui. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe tokoni. Kae fakafetaʻi ʻEiki, kuo ke hanga ʻo ʻomi e pole kiate kimautolu, ke mau haʻu kiate koe. Ko koe, ko e nonga pea mo e fiemālie. ʻOku ʻikai ko ha feituʻu ia, ʻoku ʻikai ko ha fale, ka ko e taha. Ka mau ka haʻu kiate koe, te ke hanga ʻo feau, te ke hanga ʻo fakalato homau masiva vivili. Fai tāpuekina kotoa mai ʻEiki houʻeiki fanongo, pea ke hanga ʻo faitoʻo mai, solova mai e ngaahi palopalema kotoa pē, ʻi he lahi ʻānoa ʻa hoʻo ʻofa. Tuku hoʻo kelesi pea mo e ʻaloʻofa ke mau tutuku pea mo ia. ʻOku kole eni ʻi he kelesi pē ʻa e ʻEiki ko e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Nofo maʻu mo ʻaloʻofa ʻi he houʻeiki fanongo ʻoku nau hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, fakatauange pē ke mou maʻu ha efiafi lelei he efiafi ni, tau toki feʻiloaki ʻi he taimi tatau ʻi he Mōnite kahaʻu.